le choix, comme un drap de vieil or broché de velours noir. Du côté du couchant, le ciel forme, ce soir, un fond splendide et morne aux feuilles de la haie. C'est l'heure de silence où notre âme s'effraie de la rapidité des jours et des saisons. Il lit sa fin prochaine au deuil des horizons. Que de soleil, depuis que je rêve en ce monde, sont ainsi descendus par leur route profonde, dans le stérile éclat de leur règne emporpré. Et j'ignore combien désormais j'en verrai. Certes, la vie est brève, et les sages antiques, tout en dissimulant sous des plis poétiques les contours odieux de la réalité, ont senti mieux que nous et mieux que nous chanter qu'il faut, si nous voulons respirer quelques roses, ne pas attendre une heure après les voir écloses, et qu'il est éphémère et sans aucun retour, le délai que la mort concède au jeune amour. Et je comprends aussi que des âmes très tendres, s'attristant de bonheur réduit si vite en cendres, se tournent vers un monde idéal et futur, que, prise de vertige, elles trouvent plus sûr de s'abstenir d'un bien que bornent les années, et, se précipitant vers d'autres destinées, ne veuillent plus qu'un ciel où l'on puisse s'unir, dans la paix d'un amour qui ne doit pas finir. Mais ce qui fréquemment me rejette en surprise, ce contre quoi l'effort de mon rêve se brise, c'est de voir tant de gens à ce point divertis, de ne choisir aucun de ces deux grands partis, ou se hâter de vivre, ou renoncer à vivre, et gaspiller le temps, et, comme une troupe ivre, se laisser entraîner au hasard du chemin, sans voir l'âge et la mort qui leur prennent la main. Négliger à la fois les choses éternelles et l'immédiat attrait des faiblesses charnelles, et perdre aux entretiens frivoles des salons ces jours, pour moi si brefs, qui leur semblent si longs. Les hommes vanteront toujours le choix d'Hercule. Plus d'un, pourtant, devant son exemple recule, et comprendrait qu'il eût suivi la volupté, mais qu'eussent dit l'Olympe et la postérité si le héros n'avait, de ces deux conductrices, choisi l'une ni l'autre, et loin des sacrifices comme loin des plaisirs, puis il eut, sans but aucun, sans accepter l'épine ou vouloir le parfum, mis ses pas dans les pas stupides de la foule, qui devant elle va comme un troupeau s'écoule, au hasard, sans prévoir au remords ou au regret, il se rue à l'abîme avec des yeux distraits.